Keerella keeshshitini ayirradda Sidaamu Miidiy Neetworke harunsaano, Sidaamu Miidiy Neetworkenni SMN Wosini yinanni yannanni babbaxxino wosinna koyisatenni addi addi haja aana hasaambeemmo. Koyinseemmo wosini heeshshonsa gadenni sa'ino doogganni rosicho uyitawo yine doorroommo wosinna koyinseemmo yannaati. Techoo barrano mitto wosincho koyinsoommo. Sa'ino heeshshosi xaggenni batinyire rosicho aannore kakkayinsanni hasaambanni keeshshineemmohaati ikkannohu wosinchinke kalaa Dukka'le Waaqayyoho. Isi ledo halashshine hasaambanni keeshshineemmo. Hasaawanke harunsitine ledonke ikkitanara Akkaalu Tseggayehu qixxaawote mitteenni koyinseemmo. Yannakki uyite ninke ledo hasaawate fajjootto daafira harunsaanonke su'mi balaxe galateemmo. Anino galaxxeemmo. Hanafote ikkaanke gede kalaa Dukka'le Waaqayyohu ayeti, mama ilami yaannohunni hananfanni. Ee, ani ilamoommohu Bansi woradi giddo Herefawa yinanni qawale giddooti ilamoommohu. Looso eitto gara umo maa daddalitto, mayinni hanafitto yaannohunni hanni hananfo. Ee, looso eoommo gari umo Shiimunni badala hattee duhe hattee daddaleemmo dikkote dikko. Hatteenni shiimare tirfe afi'rayi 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 harummoti galagale tenne waasaho yinanniha faraduyi hogombe ha'nayiha hakkoye daddala jammarummo. Hakkuyinnino xaano mittu diri geeshsha lamu diri geya wuxxeeta afi'rayi harummoti hakkii qaxxale Konne meentu qodhawo uddanono dukkanaho yinannihu halli woro qodhawo Daraasu giddo loonsanniho Bulete woradira. Hakkoye Bulete ha'ne qotuyi dunke Bansira haa'ne ha'na jammarrummo. Hakkoye dikko baala doyissinanni daddalleemmo. Hakkaa hinge sayikki zuure hocco dillunni Keeniyu eanno uduunni noona hakkoye abbine daddala jammarrummo. Xaano hatte guruppe gamba yine hakkoye daddallayi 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 lendayi ha'nummo. Xa lendayi ha'nummoti qaxxita Addis Ababa jammarrummo. Addis Ababunni konne kootta, bolaalla, labballuno uddirawore shamissa kuri Addis Ababuyi ha'ne eessa jammarrummo. Baqqa hakkuyinni mannasha hakkuyi ha'nummo. Hakkii qaxxalle diuurrinummo, hakko ha'nanni ha'nanni samaayina zexenyira bunu daammi jammari. Bunu daammi jammarita xa haqime noo manni yineenna lemuu kumi lemiina ontu woro afi'ra dandiino manni tonaa ontu gamba yine mitte sayite fa'nino. Mannashu baqqa bununnihu hakkii jammarrummo, hattee loonsummo, hakkuu ka'a qaxxallummo. Hakkuyi gedensaannina hiittoonni halashshitto umikki looso loosse? Hakkoye halashshummohu hattee tonaa ontunku lame diro loonsummota, sayikki diro tenne ane su'mii fule mitte sayite wole manna giddo karse shiima manna karse jammarrummo. Hattee sayite sase diro xaano mittimma loonsummota anera hirte fultu. Baqqa hatteenni jammarummo. Hattee loosayi loosayi layinkita jammarummo, sayikkita jammarummo, shoolkita jammarummo. Hare hare xa wode tonaa lamalate geeshsha Sayite yaate. sayite bunu sayite moolanno hayishshame nita tonaa lamalate geeshsha iillishummo. Babbaxxinowa Oromiyu giddo, Gedeote zoone giddo, Sidaami giddo, babbaxxino woradira Sidaamu giddo no. Hakkuyinniiti baqqa mannashu kagee geya. Kaimu isooti yaate. Yaw hanafote kaitto woyte kaimu birri hee'rawo hige mannasha kaapitaal yineemmona ate hanafote daddalo hanafitto yannara mageeshshi woxe amaddeeti? Hanafote jammarummo yannara woxu noo woy tonne tonne birra nafa dikkino. Tonne birrinni lemoo ikkanna wona badala jammarri woyte lamu sasu birriiti. Hatteenni hirrayi tonne assinayi, lemoo assinayi, sajjoo assinayi. Hakkuyinniitilla massine mitto xibbe assinayi hakko daraji iilla ha'noonni. Macarrasha daye koye uduunne wona yinayiwa dawummoti iilleenna birru axxarieta Mittu Yooseefi Yonkawo noona, isiwiinni shoole xibbe liqii'rummo. Baqqa hakku mannasha hakkaa higella. Hakkaa higge harootto. Danchaho. Miteekke Xa noottowa dangeemmo wirrona saitto doogga maa labbawote, hiittoo guffayi wo'mitinote? Mite mite macciishshanni noommonka maxaafikki heeshshokki xagge odeessa woro nabbaweena Dilluyi bansa uduunne loosatto woyte mooraanotenni mulqi'ra woy zarafamano xaaddinohe gede macciishshoommona hanni kuri karsiisse saitto doogga hiittoo guffayi wo'mitinote yaannoha kayinso. Saummo doogo baalanti acanaannaqqannalla sa'no. Kaa'laahu dinoote, doogo cufote, hattee saatera gamba yine sasu shoolu ha'neemmo. Hakkoye marre dillaa uduunne hidhineemmo. Hakku kontirobaandete yitawo. Hakkoye kontirobaande dunke sayinseemmo. Dunke doogo kawaa heedheenna wayi widoo qolle woroo lawo e'ne fulleemmo. Hattee fulle ha'nanna mitte hige shoolu kumi uduunne doogo shorrite dagge amadde adhitu. Hakkawaro shoolu lowo. Shoolunku kumi anga nooehu mitturi dino. Mitte saante gattukki adhitu. Adhiteenna agure harummo. Agure hareenna mannu baxilli nooena xa hiissino irdaantosi yitu. Irdaanto yiteenna katamaho baala zoorre woxe hakkoye galagale mannu tuge wossanammo birra gimmaashe qolie. Hatteeno challenge asse kunni maseno diagurummona qaxxalummona. Hakkuyi gedensaanni? Hakkuyi gedensaano qaxxalummona. Hakkii qaxxalli hakko aqicaaca agurre wode Addis Ababu aqicaaca hingi, Addis Ababu widii daddalli. Daddallayi tenne challenge baala konne wuxxeeta kageeshsha iillineemmo yinayihu hedote dinona, tewo buddeena hiitto assine inteemmo, hiitto ikkine mannu hee'neemmo, hiikko gara ha'nummoro umonke dandiineemmo yinayite callate cinqillaatenkera nooti. Konne iillineemmona yine aqqandoyeri dino. Baqqa hattee tunsote giddo ha'nayi ha'nayi dange xawaabba iillinohu konni garinni la'nayi dangoonni. Miteekke wona kayissanni noottona batinyu qarri xaadara dandaannona kayinni tenne saitto doogga roore jiffinoheti woy fatantinoheti yanna mamarooti hiittoonni saitto hanni kayinso. Xa sayisummo yanna giddo kabbaadete qarraati yee iillinoe yee hedeemmohu lame qarraati. Mittu hakkoye loose badaxxe gamba asse mitto farashsho hidhe xa umo'ya dandeemmo doogo yee isi hogophona bashsho qotuyi hare duhe hareemmohu xa hakkoye farashshu duhe dikkote dikko hareemmoha ikkummo. Hakkoye farashsho hogophe Burra yinanni katama hogophe haranna doogo uwe reyi. Reyi? Ee, doogo uwe reyi. Doogo uwe reyi, hakkoye farashsho hogophe waasa hogophe Burra haranna doogo shalaqe uwe reyi. Baqqa wi'lummo. Macarrasha tasfu dino, mayi dino. Farashshu hakkuno meunni bonce abbine hirroyiho, hakkoye noo birri hirroyiho. Farashshuno reyi, anera noori dino. Naxa ikke gatummo. Hakkii gate mittu Yooseefi Yonkahu wona birra uue yeemmohu isi foto kayisawana farashsho gulufe dayi. Daa woyite kuni anehu farashshu uwe reyino, waasu aanaho. Isi dirre koora hoole waasa hakkoye isi farashshira hogombe dikko massine waasa hirri, farashshu hige hakkolla gati. Hakkiinni lemuu manni iddire noonke. Macarrasha iillinoe qarri. Hatte iddire lemoo lemoo birra fushshine qarru iillihura kaffallo yine saada reyito ayeri ikko yine worroyiti no. Hakkii daye xa togoori iillie yee halaafichaho kuleenna sawassabbu. Lame qaxaro assitu, diguxxitu, sayikkitera dawummota malse qoltue. Insarano e'nori dinooreeti, qarraho hakka woyiti mannu. Mayite qoltawo? Ninke wodhinoommohu saada ikkituro maala reyituro maala adhineeti kaffalleemmohu. Wolericho ikkirono hatto adhinayire adhineeti. Xa togoore farashshoho kaffalle egenninoommokki daafira adhineemmorino nookki daafira kaffala didandiineemmo yine wossannoonni yitu. Baqqa haareemmori dino, mittu birrino dino. Mittu insa giddoyi kaiti mitto birra bexo gaaro yinannihu noohu mitto birra kayisiwe. Wona lameho wonayihuna. Lame birraati yinannihu? Ee, mitto birra. Hakkii uyita agurammora hakku birri mittunku dinoe kiisete. Hakkoye adhe kiisete wodhe baqqa wi'layi agure harummo. Hakkii kae galagale afummo afummore gamba asse ayewi ayewi liqii'rayi hakkii jammareeti galagale kaoommohu. Mittu qarri hakkoyeeti. Layinkihu Sumaale ha'nummo waro. Barahaho marre lekka fooggalte fooggalte fooggaltuta hayilete qarri giddo wona simmeetete ha'ni lekkate ha'ni wode ontayina honse barra ha'nita Buluuli Barraaqi yinanniwa marre lekka fooggalte baqqa macarrasha lubbo hadhuro woyyate yinanni geeshsha iilloommo. Layinkihu hakkoyeti nooenna sayisoommo qarri giddo qarraho yinanniri hakkoyeti. Jawu qarri isooti yaate. Somaalewa wirro hingeemmona miteekke xa nootto yannana xa nootto deerra la''atto woyte hakkawaro saitto doogganni tenne ajuujate gede assite amadootto konne deerra iilleemmo yite saitto doogga hakko gari kayinsummona xa nootto deerrira mito mitore kayinso. Xa noommo deerri yawu heeshsho hee'noyiti danchate. Hakkawari taarike hatti amadante daggino daafira noo jiro amande, noore amande danchu gari ooso tamaarsiinse danchu gari xa ooso tamaarte hakkoye looso bire ani cannaqameemmoha hojju cannaqameemmoha xa hakkoye iillite amadde insa loossuta ani xa irafite assi're hasi'rummoro koye ofollayi hakkii sairo gobbara fule hare ofollayi kunni gariiti noommohu xa. Dancha maatekki heeshshona maa labbawote kakkayinsammora hede aguroommorichi giddo mittu isootina maatekki heeshsho lainohunni mito mitore kayinso. Maate'ya heeshshono dancha heeshshootilla. Hakkoyere oosichono iloommo, oosichono danchu garinni tamaarsiisoommo. Danchu garinni umihu layinki digire gudino, layinkihu digire gudino, sayikkihuno digire gudino. Ku'uri xa tonaa lamete yuniversitete mittu yuniversitete no, mittu xaano tonaa lame tonaa mittete no. Macarrashuyti xa honsete no. Baqqa konni darajiiti no. Mittu wole doogo busha doogo harinohu mittu dino. Baqqa qaxxita siraatu doogo calla amaddeeti no. Yaw maate amada lowo jifo xa'mitawo yaw seeru lossira oosichona oosicho amadatto gari lossatto gari hiittoonniiti amanyootiro mito mitore kayinsummoro. Oosicho amadeemmo gari ani oosicho dixoneemmo, diino ganeemmo. Baqqa mittoricho loosiro seekke afummo kawa isino afawo anino afeemmo cuqqi diyeemmo, sammi agureemmo. Sammi agureemmo woyte isi hakkoyere mamoote anera irmijja adhawo mamoote yaanni isi assiyore tsatsatayi calla hee'ranno. Ani kayi dikiseemmo. Hakkoye mitto aye wonjala looso mitto agana lame agana keeshshe isino ayimirosi wona togo assawo yee hediyota huneenna hakkuyi gedensa layinkita togooricho assitooti, layinkita togooricho bunshe loossooti yee hakko agureemmo. Hakko gariitilla bakka xirchuyitilla. Amadooshshu konne. Amadooshshu xircho calla alba deemmo. Hakuku aneta giddo affawo ani insa ayeno ayeno busha gede ikkitawota agareemmota affawo daafira busha doogo dihadhawo qaxxite hakko garilla. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiy Neetworkenni SMN wosini yannanni techo barra mitto wosincho koyinse hasaawa assinanni hee'noommo Dukkalli Waaqayyohu ledo yaate. Hasaawinkeno boohaartinayi rosicho afidhinayi no yine hexxooti assineemmona miteekke hasaawanke sunfeemmo woyte ate su'mi Dukka'leeti mito woyte Awuraajjaati yinayi woshshinayihona Awuraajja yaanno su'mi mamii dayino kaimu xagge nooho? Ee hakkuno dhagge afi'rino awuraajja noohu ani anje kaase godo'leemmo. Dambete godo'leemmo. Hiittee kaase? Lekkayitano angayitano. Hakkoye godo'lanna woraddatenni widiiddirre woyyaambo ayine xinqinannitera hatteera xinqine ane awuraajja hakka woyte Yirgaalame awuraajjahona awuraajja dangoommo. Hakkii dange hakko godo'line kaase maayine agurre ayiddira hingummota hakkoye su'ma awuraajja yine fushshini anera. Awuraajja hakka woyte awuraajja yinayire mannu diafino. Ani awuraajjare dawummo. Hakkuyinni awuraajja yini. Xa kaasete godo'leemmo woyte fiire awuraajja yini awuraajja calla yini. Xaano ikkiro mattawoqunna babbaxxewo mangistete mazaribeettara ikkiina Dukka'le yawo dino awuraajjalla yawo. Xa su'mu hakku hakkaa amaxxi hakkaanni dirijjite umose awuraajja yee fushshummo. Xa dirijjitta umise mite awuraajja yinayiti. Hatteenni woshshantanno. Hatteenni woshshantawoti no xa. Danchaho. Wona loosa hajore kayinseemmo woyte yaw Ameerikano hee'ratto gedeeti macciishshoommohuna Ameeriku heeshshokki maa labbawo mayi korkaatiiti adhe loosatto? Loosatenso hee'rateeti? Ameerikuyitino Doogo fa'nanteyo አንደኛ umo bununni dikko bununni silsaabba heedhawo Ameeriku gobbara hatteera gaabbazanna hatteera hara jammarummo. Hatteera haray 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 duucha isteete harummo. Hakkaa hige haranna mitte qaaqqo aneti diiwete gobbara fultu. Hatti fulte 9 diro ikkiseta Hakko heedhanni yaate. Hakko heedheenna 9 diro ikkise. 9 diro ikkita anna'yanna ama'ya daggote hakko heedhe hajajjo formira wonshitu. Hattee wonshiteyo masaratenni hatte iddile iillitunke. Hatte iddile imbaase marrummo, fatanamummo, sa'nummo, hakkuyinni ha'nummo. Marre yawu manoora fiqaade giriin kaarde afi'nummo yaate. Anino Ayyelechino. Baqqa hakkee hatte gobbara hee'ra dandiineemmo iddile afi'nummo. Hattee iddile afi'noommo daafiraati ka'a kawa ha'neemmohu. Hakkira ha'nummoro hakko hasi'nummo gede hee'ra dandiineemmo. Koye dangummoro kay leewu agani gobbaanni ofolline didandiineemmo. Daggine keeshshitinanni koye lee agana? Lee aganaati. Lee agana ikka woyte agurre ha'neemmo. Hakko garinniiti. Danchaho hige Ameerika yineemmo woyte batinyuri no lophote deerrinnino lowo geya gotti yitino gobbuwaati no. Mite mite yannara yaa maratto woyte Ameeriku heeshsho giddo ninke gobbara ikkoommero woy ninke qarqarira ikkoommero yite hedatto wodanakki goshooshewo coyi xaadaahe yee hedeemmo sammi qaageemmo woyte no. Maati ate wodani giddo gatinori Ameeriku gobbara la''attori loosu korkaati loosu hajono ikkara dandaanno no. Ninke Itophiyu gobba ikko Sidaami qarqarira kuni dayiro danchaho yite hedattori hakko laoottori? Ee, hakko laoommori kawa dayiro danchaho yinanniri duucha coyeeti. Umihunni hattee gobbara mittu manchi mannimmasinni ayirre hee'ranno gobbaati. Mannimmasi callate. Mannimmasi callate yaa kuni buxichoho, kuni dureessaho, kuni baalasilxaanete yinayihunni hattee levele ikkikki mannimmasi callunni ayirrinseenna heedhanno gobbaati. Umiti hatteeti. Layinkiti loosuyiwa dayittoro loosuyiwa dangayi woyte hattee gobbara porosose dibatidhanno. Mittu manchi biirote ati biirote noottoro shoole haja onte haja adhe maroommoro ani iddile'ya iilliteenna mareemmo woyte isi callu gudanno. Hakku callu gudanno. Lemissaale makeena hidhite makeena soorri'rate marroyero soorraahuno isooti, libire aannohuno isooti, birra haraahuno isooti, woluyiwa layinkiwa hakka mari yine farrammayihuno isooti, wolewa marattowi dino. Sistemeno mittu manchi callu gudeenna isiwa iillitto iddilekki wonshinayi dintsumaaguyi maritto baalante haja isiwa guxxite laratto. Gateo hereereenna habbe dawotto hereerirono galagalte adhite dagge hakkiicho hattee xullora guxxatto. Baqqa mittu manchilla gudanno. Hakkoyeti xa badooshshu. Lopho lophitinohuno hakkooti. Mari mare haja guxxeemmo yee marihu mare dikeeshshaho, diofollaho. Mittu manchi gudeennasi agure rahe fule ha'raho. Wolu xaati giddora de'anno. Xa ninke gobbawa dangiro hatteeti ninke guattatte badhera qoltawoti yitawoti ani ammaneemmoti. Mitte biiro marriro barra wo'ma ofolte hosatto, afi'rattora dandaatto, afi'ra hoogattora dandaatto, agurte haratto. Ko'o loosatto loosino bai wona agurte dawotto. Hatteenni insa gobba limide mittu manchi gudaho silte wonay halaafinnateho yine worri kawa halaafinatesi adhe isilla gudanno. Bakka wole la'nayiri dino. Soro loosiro mangiste isolla qaxxayidhanno. Wolere assitawori dino. Hakko garinniiti baxxaahu. Indegena layinkiti tariweellosi mittu manchi gobba gashshiwano ikko tariweellosi biiro mare deanno. Mitte xullo hasaawiseemmo yee shiqqi yiino dimara. Tarasi agadhanno. Hakko agadhe tarisi woshshine eaa woyte quxure hunesi, hatte quxure tarisi iilli gari iillara ayino. Hakkoyeti badooshshu tenne gobba dayenna hattee iddile afi'ne hakkeeshsha iillineenna manninke lophote doogo harawo yinanniti hatti dancha lawishshaati yeeti haa're adhoommohu. Ati konne deerra iillateno umikki yanna horonsi'ratto gari hee'ra dandaannona yannate noohe bayichinna horonsi'ratto gara mito mitore kayinsummoro danchaho. Xaa yannara babbaxxeewo korkaatiwa babbaxxeewo basewa laeemmo. Tenne xa'mono lede lede kayiseemmo umi'ya korkaata hee'reennaatina yanna horonsi'ratto gari maa lawaati? Yanna yaa ani asse yanna adheemmohu yannate yaa woxeho yee adheemmo. Yannate yaa ani aye qarri hee'ro aye qarri hee'ro wona hedoommore asaakka ummokki iteemmoreno diagadheemmo. Aye woyte soodo fule hashsha iteemmo woyti no. Hattee saatera xa loosoho eummoro ayerira eummoro iteemmoreno dileellaae, hakkoye coye loose amadoommo asaakka''ammora hasi'reemmo. Waanna ane hedonni xa ane ane hedonni kageeshsha abbitiyoti tukurate ee hareemmo mitturichira. Saate'ya agadhe, daqiiqa'ya agadhe diabaakkaneemmo mitturichira. Mare aye biiro maro tasaakka'anso ditasaakka'ao yee ayinate laummo kawa agure fule hareemmo. Hakko ofolle no dose. Mittoreno ofolle dose. Na saatete yaa woxe ikkinotaati ani laeemmo. Hatte ani koye ikkoommota mare gobba lae hada ani afeetini hakka woyte ikkeemmohu hada saate hada martu gobbara togootini wuddeteni yeeti ginzaawe adhoommohuna yanna baakkana ikkinokkiwa koye mulla saate huna hatte saate yaa mittu barrinni mittore assinikki honsanni yaate. Mittore xaqqammayire loonsikki honsanni. Saate abaakkana umi kiserete kasaaraho yaa saatete. Ani hakkuyinniiti ammaneemmohu saate. Maxaafikki widira hingo, heeshshokki xagge odeessawo maxaafa borreessinoyihaati la'a dandiinoommona, maxaafikki giddo konne deerra iillishinohehu ammananna cincate yaanno uminniiti borreessaminohuna mayyaate ammana maa ammana cinca maa cinca yineemmote kayinsu hanni? Ammanate yaa umihunni Magano amma'na heeshshonke taarike lawwoxxinoti umihunni iseeti. Magano amma'ninummo, qaale tamaarrummo, hattee mannasha assine egennote widira soorri'nummo. Hatte egenno qarruno noote qaalu giddo, faffono noote, qarru daa woyiteno hakkoye qarra cincine marre faffotella fullayi. Cinca kayinni woyya xiqime ikkitinotaati seekke laoommo ane ani laoommo garinni. Cinca yaa muddama hooga, qarrano cincite sa'a, faffo daggeennano hagiidhite bati'rittokki cincite sa'a woyya lawuxe abbitawota seekke laoommo daafiraati. Cincate yite kayisoottori insaati? Insaati. Cincate yaa Ayerichino iillohe cincite sa'a chaalanno. Techo gobba hunaworino dawo cincite sa'a chaalanno. Techo gobba hunaworeno afidhe hagiidhite danna sa'e ba'a qarru giddo tugganno. Hatteeno afi'roottori biife hee'reennanni cincite sa'anno. Hatteeti cincate yaa. Hagiirreno dadilleno cincite sa'ate. Ko deerra iillate ate fojo cincatenna ammanate yaate. Cincatenna ammanate xaane xaa geeshsha isira hoongori noo yee ayino diammanino. Ayino kayinni ane maricho afi'roommo ma hoogoommo bade afawo dino. Cincate hatteeno cuunfe harate. Hatteeti cincate. Danchaho mito mitore kayinseemmona wedellimmate daafira yoottori no konni maxaafikki giddo. Wedellimma gari horonsi'ra hoongikkiha ikkiro ga'a wirro diafi'nannite. Wedellimmate yannara anfummonte gede baaluri halchishawo. Koye laashshantenni hunate roore illachinshayite wedellimma yite xawisoottona ma kaiminniiti mannu xaa yannara noo ila qansootinkeno wedellimmansa horonsira hasiissawo yite hedattori maati? Ee xa wedellimmansara iillawo qarri maati yiniro shiimuri hagiidhite qarru giddo e'anno. Shiima cinqe dagguro didandiitanno. Hatti maati? Ani xa laoommoti lowo mannaati hakka woyte ledo ka'noommo. Lowo manni baino. Badhera hige giggile baino. Mayinni? Honsayikkiwa sao, ha'nayikkiwa ha'rawo. Wona yuummo gede shiimuri naaxxe, shiimuri ayirre umosi hunawo. Hattee giddora eessite huntanno. Wona yeemmoheti masimara alaama amadinoha alaamasi amade harinohu loworicho laino, lowo daraarcho laino, lowore laino. Ninke hakka woyte gaxarete dubbuyilla fulloommo. Dubbuyi fullohu xa lowo manni lowo daraja iillinohu no. Ku'u kayinni hakkiicho noohu. Hakka woyte egennote no, mayinnino sainohu. Jini taarawokki daafira, masimaru konneeti yineenna macciishshawokki daafira, dayiri adhe ba''awosi daafira, kawano laihu hakkuno adhe ba''awosi daafira, hakko bae lowo manni, lowo woxxaate, lowo wedellichi gedenitte bai. Hakkuri laoommo daafiraati insara raayoommohuna cinca hakko cince saihu qarru iillanna challenge asse saihu teyo geeshsha lowo wuxeete abbe dagano gatisai. ስለዚህ cinca qara guma abbitino yaate. Cinca yaa umiidi coyi cincate. Umiidi coyi. Cinca yaa di mitto doogo callate. Qarru iillirono cincate, jiro iilliturono cincate, haqime kalaqittorono cincate, gwaddanya bati'rittorono cincate. Konne baalu gooddanyi nooe, togoo jiro nooe yite cinca hoogge hagiirru widira lawwaxittoro wolu kisaari daanno. Hakkoye kisaara bade afe sainoholla sa''aahu. Muna wole kayisa hasireemmoti tenne ati saitto doogga haammatu mannira rosicho uyitawo yee hedoommo daafiraati. Wonano wosina assate dooroommohehuna. Xaa yannara loosuuyire kayinseemmo woyte mite mannu looso doorawo, lame jaantete tikurate tuge loosa hoogate harinsho noona mannu loosawo looso masuudinni loosa hasiissawo soorrammayi woy soorrameemmo yee hedaa ikkiha ikkiro yaannoha mito mitore kayinsoonni. Umisi kalaqirooti soorrama dandaannohu. Mannu kalaqinori ba''anno, mannu hasaawinorino ba''anno. Umisi soorramate doogo hasi'ri kawa umisi doogonni tenne assummoro ani soorrama dandeemmo yitawota aqqada noosi. Hattee hedo heda no. Hattee hedo hediro soorramaakki mikinaati dino. Kuni baalunku wona hasaambayi dangummohu kunni garii lare soorramino. Woy mannu male, woy fiixu male, woy dagate malle, woy mooraanete malle ati te doogo hari yinohu mittuno dino. Hilliinisi calla male umisi assawiro lopha hoolaasiri mitturichino dino. Ani xa lowo manna qaxxita lophinoha lowo manna laoommo. Ani xa koye Addis Ababu daraji nafa laoommore kuleemmona, ani kowii ninke hakkoye daraja iilline buna hogombe ha'ne marre hirreemmoti kaampaane no. Hattee kaampaanera mittu beetti qaxarame hakko loosanno no, hisaabete sarraatanya ikke loosanno. Hakkuyira ani hakko duucha woyte reemmona ane ledo egennamawo, maayawo, maayawo, hakko raaya egennamawo. Hakko beetti xa hakkii hisaabete fule umisi looso jammare xa teyo laittoro Sidaamirano Gedeoteno woxe beehahu isooti xa. Buna hidhawo mannira 10 miliyoone lemoo miliyoone beehahu isooti xa. Ani ille'ya la'inore kuleemmona afiyo xa baalu daga baala affiyona baala xa birra isi beeha. Addis Ababaho loosinokki faafirikka dino. Muli yannaati hakku. Mamooteeti yittoro ዘጠና አራትኡ ዘጠና አምስትኡ ዘጠና ስድስትኡራati hisaabe sarraatanya ikke loosa. Hakko beetti xa daga udume Itophiyu udumera birra beehawa ikke. Na umisinni qale umisinni kaampaane gobbate amade umisi dikko gobbata jammare umisinniiti. Hatti yaa manchu beetti aqqadiro hediro umisi assawiro lophaakki doogo mitteno dino. Xa umisi assawa hoogate qarru. Hakko qarri maati? Umisi assawa hoolteori abzanya ninke akkawaawera dangiro timirte tamaareemmo yaa woradaho qaxarameemmo yaa zoonete qaxarameemmo hattee cinqillaate callate adharaati. Qaxaramaate isi hakka ziqqe balaxe mayira hasi'ri? Ani loose tamaare timirte egenno afi'rummoro konne loose umo'ya dandee woleno qaxara dandeemmo yinayita iqqidesi koye amaxxoommero lopha hoolaari mitturi dino. Hakkooti qarru noohu. Kuni laooshshi soorrama hasiissanno. Ee, kuni soorrama no. Techo timirte tamaarre qaxarammeemmo yinayiri idime likke hakku soorramiro gobbanke lophitanno. Hakku soorrama hoogiro gobbanke dilophitanno. Soorramate qarrammayi yaate hakkuyi. Ee, hakku soorrama no. Hakkoye soorra andenya tamaarsiisa hasiissanno. Dite'ee timirtena umose aqcaaca hakko gari harawo gede manna timirte aa hasiissanno. Hakko gari hadhiro babbaxxewo loosira giddete eanno. Xa looso looseemmo yaannohu looso amadeemmo yaannohu tamaare daraja abbihollana ku'u kayinni umisi hase loosayi no. Umisi hase loosayi no. Umisi hasire eayi no. Hatto eayi eayi mare fule hareennalla anfanni. Na looseemmo yaanno surre soorri'riro lophaakki mikinaati dino. Loosu ledo amadaminohunni gedena dangeemmo Sidaamu qoqqowi gedena wona Somaalere kayisse agurootto Somaalete geya ha'noommo yoottona anfummonte gede ge tenne Sidaamu wolaphote sharrora haammatu manni umisi kakkalo kakkalino ki'neno lekkatenni Somaalete geya ha'noommo yoottona mama xaaddiniiti hadhinihu mamooteeti? Ha'nummohu umi zuure daggeenna sayikki zuurera ha'noommo ninke. Saba hulettira ha'noommo. Sayikkitera yaate. Saba hulettira ha'noommo. Ha'nummo woyite haammatu manniiti ha'noommo. Xaandoommohu Saanqabarreteeti. Baalunku hare Saanqabarrete yinanniwaati xaandoommohu. Xaa yannanni Daaeelu woradira yaate. Hakko xaande ha'noommo. Daga hadhinoti wode tonnu kumi, honse kumenna minaamini tonne kumeeti yaate. Gamba yitini yaate. Gamba yine ha'noommo. Hakkoye manna kiirre iilla hoonge Daafaho yinanniwa marreenna baalunku haqqa mudho yineenna haqqa mudhino. Haqqa mudhe gudita mittowa tugginanni sa'e mittowa duuntine sa'e yineenna doogo mittete ha'nannitina hakko duunneenna hakko haqqa kiirreeti manna iillinohu hakka woyte. Hakko gariiti ha'noommo. Sayissini yanna maa labbaa hakko nooti Somaalete? Sayinsummo yanna xa wole hakka woyte fafinse seedinse la'noyiri mitturino dino. Mayinayti ha'noyihu ha'ni woyte natsaannate Sidaamu natsaannate afi'ra hasiissanno. Xuquri wayi kawi Sidaamuyiho. Xuquri wayi kawa wolu gashsha didandaanno. Ninke ninketeete gashsha noonke. Konne dargete siraati ba'a noosi. Hakkuyira mannanke acannaqqino darge, mannanke usurtino, safaraho qolte duuntino. Konne ha'ne diigano konne siraate neeti ha'noommo hakka woyte. Layya assinayi ha'noyi baalare doogote hatti xa xa dagge ikkitino. Hakka woyte yinayi ha'noyiti. Hakka woyte mayinayi ha'noyi worbaho Wolde Amaaneeli, hee'ronke Amaaneeli keeri, uurronke Sidaamu baandeeri Hawaasa. Hatto yinayi hakkoye barahaho saba hulettira hatto yinayi layya assi'nayi ha'noyi. Hatti dagge xa ikkitino. Hatteeti. Miteekke tenne Sidaamu wolaphote xaggere kayinsanni woyte anfummonte gede sharro batinyereeti baatisiissinohuno. La''atto woyte hiittoonni xawisa dandaatto? Hige tenne ilama tini sharro dagge gooffeenna uminke mangiste kalaqi'ne hee'noommono. Mito ikkaaha lawaahe tini sharro umisenni daggu garinna dange fulloye base ate laooshshi maa labbawo? Hakkawari Sumaaleta kayisse xa noo ilama geeshsha. Ee xa ani laoommo garinni Rayye tini hakkawaro jammartinote. Sidaamu masaalawo hakka woyte babbaxxinore yawo hatti dagge hakka woyte tennera dagge fultawo yine aqqandoyiri dino. Kayinni ooso baalare affawo yinanni daafira hattee yannara yinoyiri hattee yannara assinoyiri xa daye ikkawo woyte Maganu hakkawaro aqadinote. Hakkawaro daga kayise baraho reyino mannu lowohu goofino. Hakkawaro aqadinoti wirrite dagge xa ikkitu woyte Sidaamu hedinori badhera hige gateno diegennino, Maganuno ledo noota leellishshanno. Coyibbanke xaphi assate widira hinge ha'nanni hee'noommona wonano kayinsoommo tenne sharramme dagate gari xa qoqqowo kalaqi'ne uminke mangiste giddooti hee'noommohuna ati loosse soorrante woleho lawishsha ikkootto manchooti. Loosootto dirinna xa nootto hendikkiha ikkiro harancho dirootilla soorro abbate hasi'nummorona Sidaami qoqqowi gede yaw qoqqowo kalaqira kalanqoommo qoqqowi giddo su'ma calla safi'ne hee'ra ikkikkinni ikonomete lophitino daga kalaqantara annu annu loosatena manninke ma gari loosa hasiissanno? Sharrame Sidaamu baalunku sharrame ko daraja iillino. Ko daraja iilla kilile adhino. Kilile yaa mayimmate guddaeeti xa Sidaamaho mayimmasiiti yaate. Ayirrinyesiiti, mayimmasiiti, kaimasiiti yaate. Ikkinnina kilile woxe haadhe dagginota dikkitino, wole jiro haadhe dagginota dikkitino, okkonoome haadhe dagginota dikkitino. Su'ma haadhe daggino. Hakkoye su'ma umose kilile ayirritanno gede, hakko su'mi ayirranno gede assa mayi hasiisawonke yinayihura loosa hasiissawonke. Loonsummokki lophine dianfayi, loonsummokki ayirrine dianfayi, woxu dayikki Wona hee'noommo baajeette bashsho noonke jiro aliidita assinummorooti kilile kilile ikkite hee'ra dandiitanno. Hakkuyi gedensa xaande loonsummorooti, amaalamme loonsummorooti, mimmitonke ayirrinsummorooti, mimmitinkera hajajammummorooti. Kilile wona yuummo gede mayimmankeeti. Ise mayimmanke ikkite quccitella ofoltanno. Ise giddoo hee'noommori xaande loosa noonke, mimmito ayirrisa noonke, mitto manna ikkine ha'ra noonke. Mitto manna ikkine ha'ra hoongummoro isenni diingeemmore ikkineemmo, ise hunneemmore ikkineemmo. Hakkuyi daafira mimmito amande, mimmitinkeyita macciishshine, alee gashshinoha ayirrinse, Sidaamu bashsho garesi nafa ayirrisawo. Garete yineennano bashsho garote yineenna. Hattee garo ayirrise galawo. Hakko garchi mittore coyi'reenna mitte malse diqolawo agure ha'rawo. Baqqa ayirrise galawo. Hatto ayirrinse gashshinohano ayirrinse masimarano ayirrinse mimmitonkeno ayirrinse ha'nummoro lopho daggawo, mittimma daggawo, mangistetewi afi'neemmoreno jiro lexxine adha dandiineemmo mitto ikkine ha'nummoro. Mitto ikka hoonge mimmitonke battanne mimmitonke ayirrisa hoongummoro anganke noo jiro umose wolu itara mokkorawo xaano wirri yee. Taaga hodhinoomme noommota wirri yee itara mokkorawo. Hattee jiro ita hoolle ninke ita dandiineemmohu mitto ikkatenniiti. Mitto ikka noonke. Layinkiti waanna qulfe gashshino mancho ayirrisa woraduyi iske zoone iske kililete geeshsha qawalete geeshsha gashshinoha ayirrinsara hoongummoro mitto mancho gashshooteho woraahu Maganoho. Hoolaahuno Maganoho. Ninke ka'ne cancine hoolle dianfeemmo. Hakko gari ha'nummoro jiro daggawonke, loosu daannonke, okkonoomenke alira higge hadhawo. Hakko gari ha'neemmo doogooti xa ane giddo heedhawotino kunni ka'ano Sidaamu ko garinni hedirolla woyyate yitawoteeti ane assaweemmo. Dagana konni gari ikkituro xa lawishshu gedera massagaanote yineemmo woyte ali eeli geeshsha babbaxxewo manni massagaano qoqqowuno la'nummo ikkiha ikkiro shota gede dayinoha dikkino. Wolu qoqqowi lowo geya baxxaahu seeda yanna kakkalo mundeete dayinoha ikkasinni Massagaanona massagawu massagote deerra noo manni Sidaamu massirinore afate wona yaatto soorro daggawo assate Sidaamu dagate garinni macciishshamaha ikkiha ikkiro massagawu mannina ma garinni massaga hasiissawo ali eeli geya nooha yaanno mite mite kayinso. Hatti massagawo manchino mittu manchi abbiyo iddile dikkitino. Dagate daggiyo, mundeete daggiyo, meyaati fultiyo, meyaati sallaffiyo, oosichu reyino, jawuno reyino, kunni daggiyote. Massagaano ali eeli geeshsha nooti hizibete ledo e'e, hizibete ledo xaadde, hizibe malabbawo yite, hizibete hasiisawori maati yite, hizibete giddo e'e looso loosa hoogguro Gobba tini dilophitanno, hizibeno ninke massagaanooti yite diammantanno. Hizibe ammantaahu hizibete giddora e'e qarransa la'e babbaxxino woradda baala e'e ko woradi qarri maati, kunni woradi qarri maati, kunni woradira hasiisawori maati, inde baalebeete ikkite giddo e'e loosa hoogguro Hizibeno insa diammantanno, insano hizibe ammantinokkire ikkitanno, mereeroho qarru kalaqamanno, kifitate dagganno, lophonke gedenitte higganno. Insano giddora hizibete giddora e'ano, qarransa seekkite giddo e'e la'ano. Hakko gari ha'ra hoogguro gobbanke dilophitanno, alamete xa alamete egennamino. Wole kilile gede sammi yine uyinoonnita dikkitino. Tini kilile refendeeme tunge higgaawete dani adhinoyite yaa Itophiyu giddo tenne kilileeti. Tenne kililera ikkawori baalu modole ikkewore haarore ikkewore ikkanno. Haaru gari agadhinayire ikkano ikkiina inde tara kilile wolete gede hatte kilileeti yine tungayita dikkitinote. Hakko garinni amaraarenkeno hakko garinni la'e hizibenke giddora e'e hizibenkera qarra ikkewori maati yinayire e'e la'uro danchaho yitaate. Hasi'noyi soorro dagate gede dagga ikkiro wona yaattori lowo geeshsha hasiisaareetina kayi ate laooshshi gede ate dukka'le laooshshi gede Sidaamu gede xaa yannara noori danchu gede danchuri gede noori kuni coyi hala'lara hasiissawo yite hedattori maati? Ayi harinshonke gufisaana miteekke gatirona yite hedattori maati? Ee, xa kuni ani hara hasiissawo yee hedeemmohu umihunni tenne uyinonke kaayyo xaqqa'mine harate Sidaamu giddo qarraho yee ani woyya qarraati yee hedeemmohu siraxxete qarraati. Konne siraxxete qarri ane amelekaakkate laeemmo gari bande ha'nummoro hakkiino fulleemmoha lawanno. Bade hara yaa ise siraxxete yinina tamaare gude looso afi'rara hedino siraxxe mageeshshitenni bada hasiissanno? Sasewa bada hasiissanno siraxxe umose. Hakku mageeshshiho timirte gude looso hoogino yinannihu hojja bada hasiissanno. Tamaarikki mereeroho hune lamalaoo setteoo gude hune siraxxe ikke noohu mageeshshiho yinanniha bada hasiissanno. Gawarete giddo loosa hooge loosa agure hooge woy loosawore hooge siraxxe ikkehu me'eho yinanniha sasewa bada hasiissanno. Bayye worada. Kunni garii bande bade afe allaa'leemmo yinohu gede bande anfe qarrinke konneeti yine kiirre konne qarra hiitto assine tirro yinanniha wora hasiissanno. Sasewa bande. Waannu qarri tenne killilera daanno yine hendayihu lamu sasu shoolu diri gedensa siraaxxe batidhe hakku manni gamba yee biiro eano fulano dandiinayikki yanna dagganno. Qarru giddo e'nanni. Hakku daye iillara alba balanxe ise kuni manni mageeshshiho siraaxxete yinayihu yine sasewa badate. Tamaartino hayile gudde looso hoogginota, timirte mereeroho huntinota, gawarete giddo heedhenni gate irsha loosa hooggehu irshunku hoogginoti me''eho? Kuri bande kunni mannira hiitto assino yine diamaraare calla assitawori dino ko mannu tenne siratte amaraare abbitawori dino. Hizibete deerrinni togoo qarraati qarrinke kageeshshiho konne qarra hiissine tirro yine mawitete widira hingiro Hizibe umise dirsha assitawori no, baalabite umise dirsha assitawori no, mangistete amaraare umise dirsha assitawori no. Sayikkiti Itophiyu mangiste umise federaalete mangiste kagee qarri noonke yineenna umise dirsha assitawori no. Ko qarra hiissini mitto lame diriha diinga dandiinanni. Hakko gari ha'niro lopho daggawo, cancu dihee'rawo, Kuni sammi ha'rawo manni deerra. Loosuna madaniyu kalaqama hasiissawo yite hedatto? Mangiste kalaqqaano ikkara dandaanno, annu annu umisi mannu kalaqaahu, looso hoogino manni kalaqaahu hee'ra dandaanno. Mangiste kalaqqaaha ikko mannu umisi kalaqaahu madani looso ikkiro. Hakku xa hiittooha ikkirooti ani hedeemmohu yannate geya woyyare xa ninke manni qarri looso maraxawo. Wole gobba Awuroppa Ameerika ikko looso dimaraxxawo. Tsidaatete qaxarrehu umise konne loosa. Ninke gobbara looso maraxxa. Xa kayinni gizaawete qarra tidha dandiinannihu baala loosu giddora e'o yinannihu begiddi woradu woradunni tonnu lemuu tamaarinoha tamaarinokkiha ikko gamba yee maamara uurrinse biyansi wona yeemmo mangisteno wona yeemmo hizibeno kaa'lituro mittu wole aguri buna umose seekke Mitte hoteele karaayyae buna umose loosiro tonnu lemuu gamba yee lopha mittu dirinni wole qaxartawore ikkitanno. Worada cuffe amadde woradunni shiqqite Hawaasi geeshsha dagge xaano Addis Ababu geeshsha ha'ra dandiitanno. Wole aguri buna calla gafe maamaruyi tadaraajjae kaffitenya looso ayino afinokkihu hakkoye loosseno sa'awo. Babbaxxewore xa lemissaale tenne wombare loosse birataa biretete raafante loossuro hattee birataa birete insa loosseenna maamaruyi loosseenna umose mangiste galagalte hidhitawo assiniro looso faxxarri yaate. Insano loossu mangisteno kawaa kebere assitu. Biirote irrayire ayere assinayire tenne kilile giddo assinayire hakko mannira iddile uyinanni ikkiro woradu woraduyi sajjuu shoyilluu xibbu manni maamara tadaraajjae qaxxita looso fane looso dandawo. Hakku lowo daraja ikka dandawo, iilla dandawo. Na loosu babbaxxewo garii no. Mittimmateeti loosu loonsayihu. Mittu manchi loose lophawo yanna xa sa'e hadhino. Xa mittu faxxare mittu looso loosawo yinanni yanna dino xa. Gamba yiiro kayinni lame sase dirolla adhawo. Fule harate. Hakkeeshsha insa aguri wole kayisa dandawo. Na mittimmate looso kalaqate. Woxxaatete sira looso hooggewota tonne lemoo daraajja'ne mittowa qolle shiimaho dinayi wona yuummoonni kaaffe fa'nitawo assinanni. Mitu hoteelle fa'nawo. Bakka hakkuyira digaafe hunanni. Saeriwaati ku'u isira qaxarama woroo daye bakka loosu faxxarami yaate. Ko gariiti loosu. Ku'u kayi jawa loosooti yinayihu mangisteno kaa'lite baalabite seekkite amadde baalabite faafirika loossa assite hakko faafirikira mangiste digaafe uyite wole manna hakka eessitawo doogo kalaqate. Konneetilla loosu. Wole kayisammora deemmoti xa konni deerra noottona aantete loosate hedattori maati? Ee ani xa aantete loosa haseemmori ani xa loworicho loosoommo. Kunni katamirano loworichooti noohu. Kalanqoe jirono shiima dikkitino, jawate. Konne baala gamba assine kaa'lawo mangiste shiimare rayi giddo noowi fulte mangiste kaa'lote doogo jammarturo mitto faafirika loonse yetewossene sira axxe amada dandaannoha gamba assine hakkoye loonsayi. Mittu loosa dandawo, lamu sasu gamba yine loosa dandiinayi. Hakkoye loonsiro kayi mitte gobba wossananteyo sira axxe amada dandaannore loonsayi yitawo hedooti. Hedo hakkuriiti. Wole tenne loose mittimmate lophate ledo amadaminohunni wonnateno kayisse aguroottona xaa yannara gobbate gari umosino yawo ledamate harinshonni gutuyi amalamate malamatenni massagamateeti soorro hinge ha'nayi yine ayyaanni ha'nayi hee'noonnihuna Sidaami qoqqowi giddono dureeyye dureeyyete ledo amadame woyi kaa'lante gutuyi daga soorraare ikkara dandaanno, gutuyi Sidaamittete gede soorrammayre ikkara dandaannona kunni ragaa noo'ne dureeyyete ragaa heddinoyeri woyi hendoyeri no yitaate mitte nookkiro ma garii loonsayi loosa hasiissaa gutuyi soorrammeemmo yinanniha ikkiro? Ee xa hattee albaanni ikkitewo pirojekte qarratse Sidaamu udume, Sidaamu giddo noo baalabite, Sidaama umose tasaattaffe baala tasaattafawore loonsooye abbe abbeenna indoom baatto umose uyinanni daraja assine moolle woyya moolle loonse daga hattee giddo siraxxe no hakka e'awo mannu no hakka hige xiiphawo jiro nookkiha hee'ne dianfayi mitte gobba jirote ekonoomete heedhawona yinayita alba jammarroyeri hatti mereeroho tini gobbate guddae baala ka'uta agurre gantoy. Tini xa kunni ka'ano ikkiro anennino jammare mittu manchi loose lophawo yanna sa'e hadhino. Tennera xa mangiste xalqa e'e tonne dureeyye ikkito, lemoo dureeyye ikkito, sajjoo ikko, xibbe ikko gamba assite mittu loosira tadaraajja'awo gede kalaqquro harissawotino hatteeti, ga'ara ba'awokki jirono hatteeti. Mittu manchi haare harawo jiro woy annu noo geeshshaati woy beettu noo geeshshaati, hakkii sa'e adhe diafanno. Ayee jirono ayee dureessino hee'ro woy isinni baqqa'awo mitoho, mitoho beettuyi baqqa'awo, hakkii sa'awori dino. Annu asse amadewo gede beettu asse amadawo gara dandawo, beettu amadewo gede beettu beetti amadawo gara dandawo, hatte jiro hakko baqqa'awo. Gamba yine loonsayi jiro kayinni xa wole gobba gorobeetenkera noorino baala kililla la'neemmoti gamba yite loosse duroo'mitino. Baanke gamba yite fa'nitino. Iske gaxarete geeshsha fiidhe awaaxxa'e fa'nitino. Xa hakko manni gillennihu wona yuummo gede annu aana baqqaeenna mito beettu aana baqqaeenna xa beettu beetti baankete jiro itayi no. Yaw ninkera xa kageeshshi dagara mitte baanke umise. Mitte baanke umise dino. Hatteenni liqii'nayiti ise. Hattee umose liqii'nayiti dino. Konne iillate sharrama noonke xa. Ane hoo yinayiri hoogiro ninke hoo yinayire calla adhine ha'ne hee'ne dianfanni. Ninke woxe wolu godo'layi no. Ninke jiro wolu massine wolewa duunneenna wolu xaqqa'mayi no. Ee, wolewa suunqayi hee'noyi. Konne baala xa Sidaamu xaalla dayino hatteeno mare iillawo. Alba doogo hodhitino, masimaru hodhino. Farandayiri dino. Masimaru nookkiha mitte zoone mittore assidhe diaffanno. Aliidi dayi mammiralla asinaaggattawo. Xa kayi mangistete hasidhure assa dandiitanno. Baalabitese gamba assite hasaawisse ko daraji hadhe gamba yitine loosse konne daraja assite kaa'la dandiitanno. Baanke alamete alamete. Kisaaru nookkiti dadda'line calla woxe woroottoha tirfanna calla ha'nayiti baankete gobbaa woluri dino. Wolu buxe fulawo, naggaaddeno buxxe fultawo, ayino buxe fulawo, baanke buxxe fulteyoti dino. Wole aguri karaayya'eyo mine cuffe fulte diegentino baanke. Mayira sistemese ayenni taraaqqaqqinote. Aye woxi ba''aokkite, ayeri ikkaokkite. Hakko daraja xiimbe ninke mannano xiimbe hakka eessa noonke. Hakka ei yaa daddalaanote birri wona yineemmohuno diba''ao, hakka eessidhao, beettu beettira ikkawo. Sirchu sirchi itayi hee'rawo. Hakko daraja iillateeti xa sharrammanni hee'noommohuna amaraarenkeno tenne seekkite affinohaati lawaaehu. Yawu babbaxxinorichi hee'rara dandaanno. Tenneeti doogonke xa kunni ka'a ha'neemmoti. Tenne kayi haranna qulfe amadde badhera bedeeddayi noonketi maati? Mimmitonke ayirrinse harate. Albaa noore qarru hee'riro mimmitu tirreemmo doogo kalaqate. Xa koye waanna qulfe tsuufe tsaanfayi, feesibuuke tsaanfayi gobbate nookkirichi ikkayi no. Hiikko hee'niha yinayi yine mannu beeshshi're ayi tsaafaaro afa hoongoyi daafira. Ati gashshiyoha xonattohu gashshiyohu yaa Sidaamu su'maati yaate hakku. Di mitto manchooti. Gillesebicha di ikkino. Su'ma Sidaamuyiho yaate. Hakkoye Sidaamu su'mi xonama dino. Mittu manchi yannate geeshsha umosi yannalla gashshanno. Yaa isi kuni እንደው halashshite kayisattora hasi'reemmo koyena budinkeno ikkeho xa ninke anjimmateno anfoommo kinne oso lossidhino garino Sidaamu Maganono waajja seeruyi lophiyo seeruyi daggeyo daga giddooti gaamammeemmohuna tini seerimale ikkito kaimise umise maatiro kayisse sokkakkino hakka seejjite. Ee xa tini Sidaamaho budu togoohu dino. Mittu manchi baddaliro jajjabbu mannira ku'lanno. Isi baddallo aye baddallo yee hakko coyi'nella tirranni. Hakkoye mancho sayise diawo. Sidaamaho gobbate budesiiti yinannihu diafittolla yawo. Xa kayinni kuni budu gobbaanniiti, siraatu gobbaanniiti. Baddalisiro nafa, mittu ammaraare baddaliro nafa, eweli baddaliena diaffini? Mare xa'mawo mannu. Isi baddallo isi yiino yinayita hakkolla tirranni. Xa kayi Sidaamu darcho eweli marrao ee yee wodhi kawa Sidaamu bude haare marrae no hakko. Yarano ikko jawano ikko Sidaamu bude haare marrae no. Hakkoye woraqatuyi Feesibuukete kayinse xonnayi woyte Sidaamu togoohoni? Fojokki afi tiraokkihu kaa'laokkihu mayira baddalittosi yee daye xa'maokkihu ate fojo afi yaate. Hatti yaa badi yaate. Hatti gata hasiissawose. Hakko budi gata qarruno iilliro qarramirono daffini yoo mannu afona. Mitto mancho amaraare baddaltiyoro mannu afona diaffini yaa hasiissawo. Na kuni budi gatiro woyyawo. Tsuufete tsaanfe xonnayihu, mimmito xonnayihu, gashshiyoha xonnayihu, jawa wole kayinse xonnayihu kuni gatiro woyyawo. Qarru dinosi yaa di''ikkino. Qarru hee'risiro ku'lo afo mannu. Sidaamu gobba Sidaama afaahu dino wolu. Xagaratenna godda''ate ikkiina Sidaamu gobba daye Sidaama ati kunirichi dhimboe yaannohu dino. Hanni ayera ku'layi no Maganohonso? Maganoho ku'liro mine hee're ku'lo qarru iilliro. Tsuufete tsaafe Sidaamu su'ma kayisa dihasiissanno. Hatti budi gatinoha ikka hasiissanno. Kunni ka'irano diqarramino eweli dibaddalamino yaa dikkino. Baddalamiro ani baddalamoommowe yee ku'lo. Kayi tsuufete kayinse xona Sidaamu xona nafa diegennino. Dimallaaho Sidaamu. Diafitto yiikki, mannaho qaxxadhikki mitto mancho afiisi diillawo mulla kae. Na kuni budi gatiro woyyate. Sidaamu giddo kuni qaxxala hoogiro danchaho yitaate ani sokka sayiseemmoti hatteeri. Jeefote mitte xa'mo kayisa hasi'reemmoti ati konne deerra iillate wona yinummonte gede babbaxxeewo loosu gumi kaajje loosakki addi addiri korkaata ikkahera dandaannona mannu soorramate anewi adha hasiissanno yite hedatto lame sase rosicho kayisseenna gundeemmo. Ee, mannu soorramate ha'rannohu waanna qulfe umosi agadhe calla harirooti. Umosi agadhe ha'ra yaa kaalitesi agadhe loosaare umosi looso calla loose manna laikki kawa ka'a higikki Ku'u ko'iiwa ganawo doogo ha'rikki, ku'u ko'ee la'awo doogo ha'rikki, umisi doogo agadhe calla uwayi ka'ayi uwayi ka'ayi ha'riro lophote deerri konneetilla. Tewo geeshsha ani mannu assewa doogo aana dihareemmo, aye dikiseemmo, aggawaawete diilleemmo, gawarcho ikko, naggaadde ikko, mangist sarraatanya ikko, aggawaawete su'masi dikayiseemmo. Su'ma agadheeti hareemmohu. Su'ma agadhine ha'niro looso hakkoye umose Maganu maassi'ranna ha'nanni. Maganu kalaqawo doogo rayye Maganu Maganuyiti daggawo. Manchu wolqayi mitturino di''ikkanno. Hakkuyi daafira loosu giddora ayino e''e lophawokkihu nookkita seekke afate. Ani Sidaami giddo kuleemmohu lophinayi iddile woyyatino gobbaati, ditantinote, gana loonsayite, Bire ninke ille fa'ninoyikki waro loonsoyi, xa ille baalu fa'ne babbaxxewo doogo ha'ra dandaannote, dancha sayikilote saateeti. Xa baalunku loose fittifate ka'a hoogahu mittuno dino. Mitte xullo calla la'anniiti bainohu. Aguro tenne, kunni ka'a sasu shoolu ontu diri gedensa kuni qaxarrayiri ise uurre gatara dandaanno. Mamii qaxarrayi? Biiro wo'miyo? Qollayiwi dino? Acanaannaqiyo loosalla hasiissawo na loose lopha dandawo. Wona ninkete mangistete umise hayle nafa hakkawaro ninke loonseemmo waro dinoote. Ise mangistenti ise umise gaggabbayi no sa'ateeti. Ninke dubbo ha'nayi dangoyi. Xa mangiste michoote uytayi no. Iddile kalaqqayi no. Loosaa doogo kalaqqayi no. Tenne saatera gamba yee calla loosate. Loose lophawokkihu dino. Ninke loonse dagateno, uminkerano, beesewenkerano ikkinoni. Hatto ikkate xirate assatella. Xa tamaartino hayileeti. Loworicho affinote. Hoolaaworino dino looso loonse lophinayikkirino dino. Tasuwa mudhatella qarru. Mangistete mini biirote fulummoro ree baeemmo yee hedawo. Fuliro kayi woyyare loosawote. Hakkuyinni ixifeeta adhe hosawota afano. Mittu manchi teyo tamaariro, mitte porojekte qarrasiro me''e birra adhe hosawo? Dilooso. Mitte biiro kalaqire, mitte pilaane loosiro me''ere adhawo? Kuni umise loosoho. Hakkoye loosse calla atsaatsaaffe kune gobbara geeshsha iillite no. Na loose loosoho yee ayimirosi loosu widira tugiro loosu hala'ladoho noohu. Hakkoye loosira hara agure fiire kayi mitte salfe calla amade dayiro ganamate gobba woliri noori dino. Bakka sasu shoolu ontu diri gedensaanni biirote ofolla aguri hiikko worre minu mine galagalle biirote ne diminnay. Minu mise dino xa. Hakkuyi daafira loosate xirate assatella. Kunni ka'a albira noo iddileno ditogoote mangiste haadhe hadhe togoonni qaxarte hadhawota ikkitukki baalu loosoho e'e gillete e'e looso loosi'rawo doogootilla xa kunni ka'a tamaarsiinsayiti. Tini xa industurete zoonna yinay jammarroyiti fiire mannu qaxaramaahu hakka hige qaxaramaraati. Kawii hoolla hee'noyi xa. Hatto assinay hatto assinay hatto assinay mangistete yinayiri Kunni ka'a hare hare tonne diro ikkara dandaanno, hakkuyi kawa ikkara dandaanno. Mangistete yinayiri mangistimmase amma agadhite, wottaadarase agadhite, taaksese adhitaata calla ikkitanno. Kunni ka'a gillete widira soorramaa woyite baalu qaxarame loosasi digattino. Hatti daggukki xa jawaate loosu giddora ea noosi umisi. Umisi faxxare ea noosi. Kunni ka'a mangiste umise faxxartayi no hakkira hige harawo gede. Na loose lophaakkihu mittuno dino. Ani sire masaratete aneno qaxxalayi woleno la'niro baalabite fiire togo gongo'mayilla dayino. Wolere annu qixxeessiyore woy ayyaatete woy awuruyi dayinore adhe sainohu mittuno dino. Hakkuyi daafira cinqillaatesi asaammane calla loosu giddora eate. Hattee kayi afa hoogiro timirte aate. Amaraareno ikko woleno ikko hizibete timirte aate loossawo gede. Hakkuyira loose lophawo iddile lowoteeti yaanno. Yannakki uyite ninke ledo hasaawa assootto daafira lowo geeshsha ate galateemmohu. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini yannanni techoo barra Dukka'le Waaqayyohu ledo woy baxxewo su'misi Awuraajja yine su'misi egennaminohu ledo babbaxxewo haja xa loosu guffa ledo amadamewore looso kalaqate kaayyo ayeoo iima egarama yaannohanna babbaxxitino hajo kayinsanni hasaambayi ledo'ne keeshshinoommo. Hasaawinkennino rosicho afidhino yine hexxo assineemmo. Kaameraho Abbushi Alemaayyo hattono Fitsum Addisu qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu ledo'ne keeshshummo. Wole yannara wole wosinnayino xaandeemmowaati ikkannohu. Tini SMN wosina yitaho yannanke togo rosicho gade afidhino manna ki'newa koyisatenni hasaawisa sunfeemmowaati ikkahu. Techoora yannanke uyite ledonke keeshshootto daafira xaano wirro harunsaanonke su'mi lowo geeshshaati galateemmo. Ki'neno harunsitinoonke daafira lowo geeshshaati galateemmo. Aantanno Sidaamu Miidiy Neetworkenni sa'u qixxaawo ledo dancha yanna ikkito'ne.